Bei se behaint go leor úsáid as an breakout room agus tá sé anéis go le socrú suas. Inseo tú go Zoom céimiid siúmra tá wet. So mar hampla má tá fiche maclin at sarang. Beidir go mochtú gera chéir chiomra hocrú suas le cúigur maclin a chorinta. So gá seo tá mis go le socrú suas tí chiomra. Tá ráid is féidir le ará le Zoom a dtíana go bhaibrach, nó is féidir le taine dhéana, nó is féidir le ará leis na micléin cén siúmra thugte de steachán. Má ránin tú a dtíana le láimh agus create, tugann sé rit mu tí chiomra. Agus is féidir an taine mar a barú mar tá mé gera agus teachas room 1 a bheán, déitin siomra híana a bheán, déitin a se arú go dtí siomra caidrimh agus déitin i cáinte arú go dtí siomra córa. So tá tí chiomrann sin agam, dar man aimimachí. Má suirta go raibh mé gera siomra eile chun leis, déitin siomra ceithre chun agus mar a bhfuil mé gera an siomra sin a bheith ar fáil, is féidir i bhainte díst. Agus chuann sé cuisteann a bhfuil mé gera an siomra sin a bhaint. Nis, nuair atá mé gera daoine chuir seachas na siomraí, is féidir clicáil ar a grapis anseo, agus mar hampla chuir mé macléine híon le seacha siomra híon. Sa gceann seo chuir mé macléine dó isteach sa siomra sin, agus sa gceann seo chuir mé teagas cóir. Agus inis, tuair tú faoi deara go bhfuil an trúr chuir isteach is siomraí áirithe am. So macléine híon a siomra híon, macléine dó sa siomra caidrimh agus an teagas cóir sa siomra córa, agus inis má dhéanam tá cúpla ráha eile anseo am chumá céanna, allow participants to choose room, ní bháil an sin mar beidh tú gera beidir de chuid micléin a chuir isteach a rang an éagsúla, beidir ó híh caidan. An ceann seo allow participants to return to the main session at any time. Bhain in a session chumá céanna, mar má tá tú gera go méid siad sa siomra a feadh déanúmed, ní tú gera go méid siad a amach roimhe sin, agus tá tú ná teor an áma a chuid leis an méid áma chaint siad isteán. Mar hampla détá rá nach bhfuil tú gera go méid siad sa siomra ach déanúmed. Agus tá cúpla teachtracht eile in sin go féidir le a chuir an chumá céanna. Níl an tábhacht mór a baint leis an mosca seo nuair a hagann sé go dtí an táim a chúide síos. Agus inis is féidir le open all rooms a dhéanamh, agus fáin na micléin ar fad teachtracht go bhfuil mise inviting you to join héibi cén siomra. So chuileáin go na micléin tá sé ar fad hééis teachtracht áil ina scálan a acu. Agus tuair tú faoi deara, nuair atá sé ar fad bailí isteach sa siomra éagsúla, inis níl is sa bríomh chiomra nó sa bríomh siomranga ach me héin. Agus tá chuileáine eile iste sna siomraí caidrimh. Agus an sin má tá mise a gera a ghoil isteach an éon siomra a neach le éon den acu, níl orm ach tu go mé isteach a siomra híon le lát le macléine híon. Agus inis dearann sé liom go bhfuil mise inis sa breakout room agus tá mé héin agus macléine híon sa breakout room. Agus tá mu denala bheith caint léinn agus a córá léinn, agus thuas anseo tá sé spáint cén áma tá fanta leis a breakout room. Tá mis an sin an imimecht as a siomra seo, agus a gáil ar éis a ríist go dtí an príomh chiomra. So inis tá mé éis a príomh chiomra, agus má tá mé gera na breakout rooms eiceáil, clicáil an seo, agus inis tá mé anna gáil isteach go dtí siomra caidrimh dó, agus tá mé héin inis agus macléine dó sa siomra seo, agus tá muid an córa bheith an éidir chéile, agus inis is féidir an imimecht as a siomra sin, agus a ghoil isteach sa siomra córa, agus tá mé héin agus a teagas cóir is sa siomra córa. Agus beidir go dtí chatám go mochtú gera go mach chuide na micléin is sa siomra céanna aontaí. Mar hampla tá sé gera go mé macléine híon agus macléine dó is sa siomra caidrimh. So is féidir an clicking sin move to agus a rá bhfuil me gera
go nimmersiad isteach sa siomra caidrih. Is this sa siomra caidrih tá mac léna hían agus mac léna dó agus ní léana sa siomra hían agus tá teagas go sa siomra córa má tá mis gur seach sa siomra hop seo tá man an seach sa siomra caidrih agus inis tá mé hain agus mac léna hían agus mac léna dó sa siomra caidrih. Is féidir am imimecht sin. Is féidir at chomai céna teachtracht de cheola ag chulig an gan na siomraí. Mar humpla tá númed fáca agus is féidir at é sin I cheola seach sa siomraí ar fad agus fecin na micléin ar fad an teachtracht sin weimse ará go bhfuil númed fáca agus mata tú gera ag áma be na siomraí róna níl ort ach clicáil sin agus fecin chuil an teachtracht seo go bhfuil an siomra caidrih na gana dúna agus a méid second atá fanta agus nuair a chlúdaí na clog síos tá chuileáin sé gimmart as na Breakout Rooms agus tá ar a fad an lugan sé díist éis sa siomra céanna díist. So sin bailach go féidir leat na Breakout Rooms a chur a gobert.